Sut fyddet yn disgrifio dy hun? Brwdfrydig, hapus ac ymroddgar? Sut fydde eraill yn dy ddisgrifio di? Teyrngar, cyfeillgar a phenderfynol, gobeithio. Pam dewis gosod y Gadair fan hyn? Wel, dyma neuadd ysgol y Wern yng Nghaerdydd, lle gefes i fy addysg gynradd. Ar ben hynny, nath mam ddysgu mam dros 20 mlynedd, a nawr mae fy merched i yn mynychu'r ysgol hefyd. Sut wyt ti am dderbyn beirniadaeth? Dwi'n ddigon realistig i sylweddoli bod beirniadaeth yn rhan anatod o gyhoeddi unrhyw fath o waith, ond fy nhacteg i gyda beirniadaeth yw i osgoi unrhyw beirniadaeth i boed yn dda neu'n ddrwg, achos sy'n sefydlu'n helpu neb, wel, sy'n helpu fi dy beth. Peteiniaid, llofruddwyr a junkies yw rhai o dy gymeriadau cryfaf. Pam? Achos pobl felly yw'r cymeriadau mwy o diddorol ar diwedd y dydd. Dyna beth sy'n rhoi'r awch i'r ffuglen. Beth yw'r cyngor gorau ges ti a wnes ti wrando? Y cyngor gorau ges i oedd i gwestiynu popeth, a ydw dwi yn ceisio gwneud hynny. Beth ydy'r peth gwirionaf wyt ti erioed wedi ei wneud, heb os, treial wneud bywoliaeth o fod yn awdur? Hoff liw Llwyd. Porffor. Gwnaen ni chwerthin. Na. Na. I gloi, sut brofiad oedd y Gadair i ti? Braidd yn emosiynol, a dweud y gwir.